Helo pawb a croeso nôl i'r ail fideo ar y blociau rheoli tu fewn y tutorial Scratch Technocamps. Ac yn y fideo yma, fel ni wedi ddweud yn y fideo diwetha, ni'n mynd i fod yn ffocysu ar y blociau clon. Ond, jyst cyn i ni wneud hynna, mae yna un bloc wnaeth ni ddim edrych arno yn y fideo diwetha. Y bloc aros yma. Nawr, mae'r bloc aros yma gyda enw bach yn cymysglyd yn y Cymraeg, oherwydd mae'n swno fel y blociau aros arall. Ond mewn Saesneg, mae hyn ddim y aros sy'n meddwl wait, mae'n y aros sy'n meddwl stop. So, aros y cyfan yw i stopio popeth. Nawr, mae'r bloc yma'n really defnyddiol oherwydd mae'n galluogi ni i stopio pob rhan o cod tu fewn y rhaglen llawn. A gadewch ni weld sut ni'n neud yna. Wel, falle ni'n mynd i ddweud o aros hyd at cyffwrdd y pwyntiau llygoden, a wedyn ni'n mynd i aros y cyfan. Ond, bydd ni'n cael ail darn y cod sy'n dweud pa mae'r fflagwerth yn cael ei clicio. Am byth dwi eisiau newid gwisg Scratch. Dwi eisiau newid lliw Scratch gan un. A ie, gadewch ni weld beth mae'n wneud. Dyna ni, mae Scratch yn rhedeg yn really gyflym a mae'n newid lliw. A pryd fi'n cyffwrdd fe ar y pwynt y llygoden, mae'r dau darn o cod yn stopio. Ni'n gallu gwneud e bach fwy cymhleth na fi'n credu. Yn lle defnyddio aros hyd at, gadewch i ni defnyddio y ail adrodd hyd at. A ni'n mynd i dweud wrth Scratch i newid ei maint, nid gan 10, ond gadewch i ni ddweud i dewis ar hap rhwng -10 a 10, a wedyn aros y cyfan. O, nawr mae Scratch yn mynd yn llai ac yn fwy, ac mae'n newid lliwiau wrth i fe wneud e, a os fi'n cyffwrdd arno fe, mae'r cod i gyd yn stopio. Hyfryd. Ond, dyna ddim popeth mae'r bloc aros yma yn gallu wneud. So, jyst i fod yn clir, fydd y bloc yma yn stopio nid just am Scratch, am y ciplyn yma, ond am pob ciplyn sydd gennych chi o fewn y rhaglen. Hefyd am y cefnlen, bydd popeth, pob darn o cod yn cael ei stopio gan y bloc yma. Mae'n pwerus iawn. Mae'n gadel i chi creu blociau sydd jyst yn stopio'r gêm chi. Os chi'n colli y gêm, mae popeth yn stopio ar unwaith. Mae'n defnyddiol iawn. Ond ni hefyd yn gallu dweud stopio popeth arall, aros y sgript hon. So ddim ond y sgript yma fydd yn stopio. Dim byd arall, just y sgript yma. Gadewch i ni weld. Wrth fi rhedeg. Hyfryd, a pryd fi'n cyffwrdd gyda'r pwyntiau llygoden. Dyna ni, mae Scratch dal yn rhedeg, mae dal yn newid lliw, ond mae ddim yn tyfu a lleihau ragor. Mae'r cod yma wedi ei stopio. Chi'n gallu dychmygu fod tu fewn bloc am byth bydd hyn yn defnyddiol iawn. Felly, un opsiwn arall sydd gennym ni. Aros sgriptiau arall yn y ciplyn. So, nid y sgript yma, ond pob sgript arall tu fewn y un ciplyn yma. Bod yn ofalus gyda'r un yma, bydd e ddim ond yn aros tu fewn y ciplyn. Mae'r un gynta yn popeth yn y rhaglen, popeth i gyd. Mae'r un yma ddim ond y ciplyn yma. Bach yn wahanol. Os ni'n neud yr un peth, dyna ni, mae Scratch yn rhedeg ac yn tyfu, a...
O, fi'n gweld beth sydd wedi digwydd fan'na. Oherwydd ni wedi cyrraedd y diwedd fan hyn. Gadewch ni symud yna. Rhaid i fi newid y rhaglen yma tyma bach. Bai fi fod yn twp fan'na. So fi'n mynd i rhoi os yna. Dyna ni. Mae'n yn well. Right. Gadewch ni testio hyn eto. So nawr, mae'n newid lliw. No, mae'n newid maint am byth. A os mae'n cyffwrdd y pwyntydd llygoden, bydd e'n aros y sgript yma. Gadewch ni weld. Llai ac yn fwy, a dyna ni. Nawr mae ddim yn newid maint rhagor, ond mae'r cod yma dal yn rhedeg. Mae dal yn gofyn y cwestiwn pob tro, ond mae'r cwestiwn ddim yn neud unrhyw beth rhagor. Nawr, os ni'n trio fe unwaith eto, yn lle sgript eraill, y sgript hon. Nawr, mae'n rhedeg, mae'n mynd mwy ac yn fwy llai, mwy ac yn fwy llai, mwy ac yn llai. Aros y fe'n mynd yn fwy, a dyna ni. A dyna ni, y sgript hon, mae fe ddim rhagor yn newid gwisg, neu yn mynd yn fwy neu yn llai. Ond mae fe, newid lliw, ond mae fe yn mynd yn fwy ac yn llai. Ac unwaith eto, aros y cyfan, mae'n rhedeg, mae'n mynd yn mwy ac yn llai, mae'n newid lliw, a pryd fi'n cyffwrdd fe, mae popeth yn stopio. Bloc defnyddiol iawn ydy'r aros y cyfan yma. Ond mae fe bach yn tricky, bach fwy cymleth na popeth arall ni wedi gweld hyd at hyn. Wel, dyna ni. Nawr ni'n gallu symud ymlaen i'r blociau clôn. Pan rwy'n dechrau fel clôn? Creu clôn o fy hun. Dileu y clôn hon. Wel, fi'n gwybod mae hyn y bloc gyntaf sydd yn y rhestr, ond y bloc gyntaf rhaid ni defnyddio yw y creu clôn. Ni methu codio clôn tan fod mae'n y clôn gennym ni. Felly, pan fi'n clicio'r fflag werdd, dwi eisiau creu clôn o fy hun, a gadewch ni wneud cwbl o pethau wahanol. Fi'n mynd i dweud i'r... I fod yn onest, gadewch ni jyst wneud hyn am eiliad. Pryd fi'n dechrau fel clôn, dwi eisiau'r clôn mynd i safle ar hap, ond cyn i fe symud i safle ar hap, dwi eisiau fe troi 90 gradd i'r dde, wel, os mae'n troi 90 gradd i'r dde, bydd Scratch yn edrych i lawr. So bydd y clôn yn pwyntio i lawr a mynd i safle ar hap. Gadewch ni weld. A dyna ni, mae'n y clôn gennym ni. Ni wedi clonio Scratch. A mae'r clôn nawr wedi wneud y cod yma. Mae hyn yn really defnyddiol. Os chi'n eisiau cael, gadewch ni dweud, 20 Scratch yn rhedeg o gwmpas y sgrin yn gwneud pethau wahanol, wel, mae'n bosib i chi creu 20 ciplin, gwmws yr un peth o Scratch, a codio pob un ohonyn nhw i wneud y tasg yma. Ond dydy yna ddim effeithlon. Mae yna llwyth o cod gennych chi. Chi wedi rhoi gymaint o ymdrech mewn, ond mae clones yn wneud yn gwmws yr un peth. Felly pam gwastraffu'r amser o creu llwyth o ciplinau sy'n gwmws yr un peth, ble chi jyst yn gallu creu clôn yn lle. Mae'n bwysig i ni sylweddoli fod y clôn yma yn behafio yn wahanol i Scratch gwreiddiol ni. Ni'n gallu gweld hyn oherwydd fi'n gallu dweud oedd Scratch gwreiddiol ni i troi 90 gradd i'r chwith yn lle. So mae'r clôn yn troi 90 gradd a symud i lawr, neu symud trwy'r hap, ond bydd y Scratch gwreiddiol jyst yn edrych lan yn lle. Gadewch ni gweld. Dyna ni. Felly, un peth i sylweddoli, mae'r clones yn behafio'n wahanol i y gwreiddiol. Dyna pam mae'r bloc oren
yma am y clones, i codio y clones yn unig. OK. Wel, gadewch ni trial wneud hyn bach fwy cymleth am eiliad te. Gadewch i ni, fi ddim yn mynd i troi nhw o gwmpas. Dwi eisiau gwneud yn siŵr fod nhw'n pwyntio y gyfeiriad gywir i ddechrau. Ac yn lle jyst creu un clon, fi'n mynd i creu 10 clon o scratch. Pryd fi'n dechrau fel clon, fi eisiau nhw mynd i rywle ar hap, mae'n syniad dda. So mynd rhywle ar hap, dwi eisiau nhw i newid lliw, falle bydd ni'n mynd am rhyw effaith lliw, a bydd ni'n defnyddio effaith lliw ar hap hefyd. So rhwng 1 a 200. So nhw'n gallu newid i unrhyw lliw posib o fewn y rhaglen. I gadael rhywbeth parhau ddigwydd, bydd ni'n rhoi bloc am byth, a bydd ni'n dweud wrth y clones am byth, dwi eisiau i chi byth aros 0.1 eiliad fel yn y fideo diwetha, a newid gwisg. So nhw'n edrych fel nhw'n rhedeg. A dyma ni, os ni'n clicio'r fflagwerth. Yay! 10 scratch yn rhedeg ar y sgrin. A sylweddoli fod y scratch greiddiol dydy o ddim yn rhedeg. Does dim cod i'r scratch greiddiol rhedeg. Ddim ond am y clones. Nawr, mae yna cwpl o pethau ni'n gallu gwneud fan hyn. Un peth yw i ychwanegu y cod yma i gyd, copïo fe draw, a rhow fe fanna hefyd. A codio ddau nhw. Wel, y problem gyda hwnna yw ni'n gwastraffu cod. Eto, mae fe jyst ddim yn effeithlon. Ddim yn effeithlon iawn os mae'r un cod yn bodoli am y ddau nhw. Ni wedi dyblygu y cod ni am ddim reswm. Yn lle wneud hyn, ni'n gallu cuddio y scratch greiddiol. Cuddio fe, a bydd ni byth yn goffa gweld e. A dyna ni. Mae'r scratch wedi cuddio i ffwrdd, a mae'r clones i gyd yn rhedeg. Ond, o na, beth sydd wedi digwydd? Maen nhw gyd wedi diflannu, fi'n dechrau fe eto. Ddim byd yn dod nôl. Cofiwch o'r fideo ar y blociau edrychiad. Os ni byth yn cuddio rhywbeth, ar unrhyw bryd ni'n cuddio rhywbeth, mae rhaid i ni hefyd dangos ar dechrau y cod. Neu bydd nhw ddim yn dod nôl. Felly, ni'n creu, ar y funud, ni'n creu 10 clon sydd wedi eu cuddio. Wel, dydy yna ddim yn dydy yna ddim yn dda o gwbl. Ni methu gweld y clones. So os ni'n dangos y greiddiol i ddechrau, wedyn creu 10 clon, wedyn cuddio y greiddiol, wedyn bydd yna'n gweithio fel o'n i'n disgwyl. Arbennig. OK, yr un bloc ola te. O fewn yr am byth yma, dwi'n mynd i ychwanegu bloc os. Just bloc os. A fi'n mynd i dweud, os ni'n cyffwrdd y pwyntydd llygoden, wedyn delay y clon. So, os mae'n cyffwrdd y pwyntydd, delay y clon. Gadewch ni ail ddechrau y cod, a dyna ni. A pryd fi'n cyffwrdd unrhyw clon, maen nhw yn diflannu. Just bach yn araf. A dyna ni. So, mae'n nawr ffordd i ni cael gwared o'r clones hefyd, gyda'r bloc delay y clon hon. Felly, dyna'r blociau clonio tu fewn Scratch. Defnyddiol iawn os chi eisiau creu fwy nag un peth ar y sgrin. Ond, cofiwch chi bod yn ofalus, mae'r un greiddiol ddim yn behafio yn yr un ffordd. Right, diolch yn fawr i chi gyd. Fi'n gobeithio chi wedi joio y fideo yma a ffindio fe'n defnyddiol iawn. Ac cofiwch dod nôl am y fideo nesaf ar y blociau synhwyro i gyd. Diolch pawb.